ya mu ya wa ru ẹmwẹ wẹ, a fi na wa ka bọ fian mwẹ yan na. I ma need emwi rhọkpa. I ma need emwi rhọkpa. Deghẹ, I ya sẹ emwi na wẹ na. Wẹ sẹ ne I na gha ru ẹmwẹ wẹ na. Avbe emwi hia ne ọ tama mwẹ vbe phone na. Okay, I call you video call later. Yeah, no problem. Ẹgbẹe wa vbe call mwẹ, egbe mwẹ a calm down. Lahọ wẹ do ya wẹ ọmwa ya wa o. Ma wẹ sẹ, emwi hia ne I need, a send ẹre vbe WhatsApp later. Okay. Wẹ sẹ, Osanobua dekun ruẹ. Deghẹ, vbene u ya shower mwẹ gift, u sẹ na wẹ ọmwa ne ọ na rẹn ye ọmwa ruẹ every minute. The love is growing day by day. Yes. Yeah. I understand how you feel. Okay. No problem. Osanobua deba ruẹ. Emwi hia ne u ru na, Osanobua gbe vuọn ruẹ. Ebe ne u gualọ nii, u khian miẹn. Yes. Yes, of course. Yes, wa gbe bu mẹ ọkọ. Ẹ oke uwu, ẹ oke miẹn, oke gberra, oke igho, oke ẹfe. Of course, amen, amen, amen. All right. I can't wait to hear from you later. I'm expecting your video call. Maybe make you now calm down, eh? You know I missed you a lot. Okay, let me go and rest my head. All right. I love you. Wow! Love you. Man, I need to go and rest my head. Emwi ne ọ vbe da mwẹ vbe ọkpa wẹ vbe ọmwa na vbe egbe. Ọmwa na wẹ vbe ọnrẹn, ọ do aro vbe emwi gha. Emwi ne ọ ghi da mwẹ vbe orhiọn, ekpa wẹ vbe ọmwa na o. Ọmwa na wẹ vbe ọnrẹn, ọ do aro ọmwa ru o. Emwi ne ọ ghi da mwẹ vbe ekpa wẹ vbe ọmwa na. Ọmwa na wẹ vbe ọnrẹn, ọ do aro vbe ẹko ọmwa vbe. A wẹ vbe ọmwa na o, ne a gba vbe sa yan o. A wẹ vbe ọmwa na ye, ne a gba vbe sa yan. Ọ gha kpa ọmwa nẹ o, a ghi ye vbe ọmwa ne ọ ghi za. A wẹ vbe ọmwa na o. Iran vbe ru tu. Brother gha ta na, na wọ vbe iran ni wa. Ta, but ọ ma ma dẹ ni dẹ. Iran ra ovbe phone, phone. No wa tie. Hello? Sir. Okay, wẹ di junction ni de ma wẹ. Okay, no problem. De ni wa na. Ẹwẹ khian la wẹ ke ma ma ya pi ke ke ti ma. Okay. Iye de. Iye de. Ọbokhian, Onomose. Kpẹnẹ brother, make it seven. Oye. Ee, kọ emwi ne ovbi mwẹ. Ọ, gbe ma wẹ. Iran na khin na. Iran nọ. Ẹhẹn. Iya, ẹ wẹ rhie gberra na, mẹ ma ka gie ma wẹ. Ẹ, mẹ ma miẹn vbe otọ zẹ nia, ẹ, WhatsApp ne u gha nẹ iya. Ọmọ nọ, ko sẹ nọ. Kọ ovbi mwẹ. Ihọn, erha vbe yu ẹvbo. khian rọ. Wẹ ye gbe na hẹn. Do vbe ẹvbo ne uwẹ khin, de ẹvbo ne u ke rre? Oisi khin. Ke Oisi. Odi oko nọ. Odi oko nọ. Odi wọn dẹ. Okay, wọn dẹ. Don't mind me. Oh, I know you. Wa mose. Ogiolose. De iwinna ne uwẹ winna vbe ẹdẹ a gbe, de ẹki ne u do? Iye, I vbe store na na wait o. Chai, I vbe mwẹ na na. Ẹikha. Okay. Ẹikha, I saw it. Wa ru ẹgbe. Ọ mwẹ mwẹ. Wẹ wa mose. Wa vbe ne uwa vbe mose na, u ghi wo rhiọn, wẹ ya wa vbe gha mose vberriọ o. Iye, oye. Ọ mwẹ mwẹ. You're welcome to our humble home. Okay, come, let me show you. Okay. Sir, sorry, sir. Na, ọ ye rua. Na, gu mwẹ tie. Ya. Awa, a tua wa la wa. U miẹn ọmọ ye. Wa fọ mẹ fa, wa do miẹn ọmọ ye. Te mẹ rre wa. U vbe rre. Mẹ nu. What's the, but now na. Sorry, sir. Sorry, sir. Yeah, na, ya te mi, ọ ye. Abeg. Wa gualọ. Iru wa gualọ. What are you looking for? Eh? Ẹ mudia nẹ o, ọ hẹn zẹdẹ mu wẹ. Talk to me, ta mu ẹnu ẹ da ya bi dọghe nọ kevọ. Sister Noel. Ẹ o, ọ hẹn zẹdẹ mu wẹ. Wẹ wa sọ bọ, wẹ la wa na. U do a mọ tẹrẹ ya ka bi palọ. Ẹ, wa bọ wa wẹ yi. Iwẹ wa bọ wa wẹ yi. Wẹ mi wẹ yọ hu nia. What right do you have? A fọ mẹ fa bọ ẹ na. Wa ta wa. Iwẹ sọ la wẹ gbe. Iwẹ sọ la wẹ gbe. That is all wẹ mia. Mẹ ta wẹ gbe tu wẹ offense mia. Iwẹ that is all wẹ mia. Sister Noel. Wa gba la la o. Eh? Sir, ma te gbe zọ na. E picture no wa ẹ ri panera. Ma jaji. Ẹ ri panera. No na mu wẹ. Ẹ o, ni mẹ no water. Wẹ mẹ go relationship. Don't you have she has, don't you know she has a relationship? Oh, wait, wait, no, no, you want to go my boyfriend? I don't mind. I'll come and be your boyfriend. Sister, iya hia bọ ne. Da, mudia nẹ. Sister, ọ ye. Yes. I love you, no. Bad head, ẹ wẹ kin. Ẹ wẹ, wẹ I got him a relationship. Una, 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 yes, yeah, yo. Nu mẹ ke na mu ẹ ya. Sister. Eh? Sister. Ọmọ ẹdọkpa, ọmọ mi sobo vbe gate, iyo ya hian katikati, ọ na do mu te emwa zẹ. Can you imagine? Ẹ da bọ owa na. Unu wa nene ya bọ owa na. Wa, wa, ya bọ owa na. Ọ ye gẹdẹgbẹ. Awẹ na ma ni, ọ khian gbu. Awẹ ya wa sẹ. Ọ khian gbu, awẹ ya wa ya kọ sẹ. Rhunmwuda, rhunmwuda wẹ khin. Sala, mo ti ọ ye. Eh? Uwẹ gha ma relationship, unu mu ẹya. Uwa ye kati, kati, kati. Unu na wa na. Wẹ kpa na. Eh? Uwẹ, I ghe rubbish wẹ, a ya bọ owa na. Una so bodu wa la wa na. Wa lọ wa na vbe ye. Eh? Ọmọ, ne, I will respect myself, but wẹ ka ma ya. Agima, ọ fi ya mi palọ. Abẹ, ugbe ọ fi ọwọ. Ọwọ yẹn wẹ sẹ jẹ bọ ni, ọwọ yẹn wẹ. Eh? Wẹ ne go tiga. Come on, reap where you did not sow. Ẹ tọ je wa ta wa ti a fẹ. Eh? Tara mi ki ya ko te mi gua. Ẹ yọ ki ya ni ta mẹ. Tu wẹ mẹ ko ni a. Unu ẹ ko nọ te mẹ. Ẹ kpolo yan wẹ na. Ayi mi na rẹ ẹ wa. Kpọlọ, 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 mama. Kpọlọ, mama. I say leave. Sister, ẹ tọ je wa ta wa. Where my nyash? Oh, Go, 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 wash. Ah, yeah, go call am. Ah, I don't know, I go here, but hey, you don't give me no matter. Okay. Eh? Brother Romeo, re we bodo, me mi ne sister, oh, yeah, we tian. Ijaje, me wa jaje, bo wa na. Ebo. Ebo. Ebo no, sister. Huh? Mu ẹ, ya. Ọwọ na wa o. Wẹ je, wo tọ kolo bẹ yẹn. Wa o wa. O ta nọ gba bẹ. Let me see you here again. gbe rran ruẹ. Emwi hia vbe ye ọdọ vbe vbo. Ẹn, Osanobua. Kọ ye mwẹ ne oyi mwẹ. Ẹhẹn, kọ ye mwẹ. Ọrẹghẹ ọse ruẹ, Dotuma, wẹ WhatsApp picture, ẹmwẹ na ye miẹn. Ọ ka na mẹ ya miẹn vbe otọ. Ọ ye na. Ọ wa mose. Ọ wa mose. Ma. Na vbe nọ, na vbe gie wẹ, ya ye vbe ne uwa vbe mose na. Orhiọn ruẹ, ọ wa vbe a mose vberriọ. Ẹmwẹ ne u rhirhi ta, u ghi gie hia gha ma ta, wa khian, u ghi ma rẹn ghe te u khian. Wa vbe dee, u ghi ma rẹn ghe te u dee. Mẹ vbe nọ ẹn sẹrriọ wẹ do vbiẹ ẹvbo ne u khin, ọ wo vbiẹ ogisi ẹre ne u khin. Na ẹdẹ iwinna ne u mu iwinna na vbe ẹdẹ a gbe, ọ wẹ irẹn wẹ ke na na rẹn mwẹ store ne na ghi kpọn, na na vbe ru eto. Emwi mwẹ. Ma ta ni khin. Ọ nọ ne u na. Ọtuẹn ne kherhe. Ọ nẹ ghe school nian, wẹ iran wẹ ne ọ do pay school fees. Na wẹ ne I gu ẹre emwi mwẹ. Vbe sẹ nẹ, ne u ya vbe na vbe miẹn wẹ a vbe gualọ igho ni vbe rhie gie ọtuẹn ne kherhe ne ọ mẹ ya gha si ghe school. Ọ ma mwẹ. Lahọ, u gualọ egbe, ẹghẹ ne iran kpẹ, wẹ si. Wẹ, ọ wa mwẹ zẹ vbe kherhe. Wẹ ne u ghi gualọ egbe nẹ, kevbe gualọ igho ne egbe nẹ. Aro ẹ te khama mwẹ ne I ziẹn egbe nẹ. Aro ẹ te tama mwẹ. Wẹ ma bẹghe iye vbe ọrre nu. Wẹ ma bẹghe vbe ne ọ kpokpo sua. Ẹ, brother mwẹ, ọ rre gbe ye. Aro. Ẹ, ọ ta wa nọ. Mẹ ti ziẹn egbe o. Ẹ, mẹ, vbe iran te lecturer do ya gbọkpọ sọ school. Dẹdẹ ti. Mẹ zẹ gbe mwẹ, ne ghẹ do kha wẹ, agbọ vẹ ogbẹn sunu ma ru yẹn yo. Ọ wẹ ne u si egbe wẹ iran rre. Ẹ, ye ti zin egbe do, ọ wẹ ne ọ wẹ gbe. Da ye ti ka bi ne iyẹn rhie igho gie ye. Ọ tama mwẹ iyẹn rhie igho gie a. Mẹ ma na tuẹ ye miẹn kẹ vbe dia, ọkpa ya tota, ọkpa ya ya. A wẹ na ghẹ seke ne ọ na ya, ne ọ na wẹ nene ni na. Wa vbe ghe store vbe tọ ye ta wa. Ọmwa rhọkpa ya dẹdẹ tọ ni ma vbe wa, ẹ ni wa ẹ. Ẹ wa egbe ni. Irẹn rre odọ nian. Ọ, okhuo rre odọ. Ẹghẹ ne ima i gba je na je. Ọ ye guess rhọkpa ne ọ try egbe vberriọ ne rrọọ. Where wan happen? They don try am na. For what? They wait for Facebook long. Abeg, those ones no dey work. Akue mẹ sef don wẹ mi nọ. Then you go there. Ẹ ti winna gọ, e cosmate mẹ, e boyfriend ni mẹ se a. Ẹ, wẹ a yọ ni kha ni, wẹ, nẹ, Romeo Road nọ han, ro han gie vbe ya wo mi. Ode nọ, ẹ na gie wẹ, a okhuo nọ. Eni a gha tọlọ ẹvbo, vbe ọ wẹ, ọ ya gba boliki yọ. U ma jọ ni yi. U ma jọ ni yi ye. Ẹ gie ọmọ rhọkpa, ẹ gie ọmọ rhọkpa deceive you. See, how far, no let person deceive you. That girl, as I say, so e be like say man dey, e dey so, e get person wey dey help am, no just go resolve those issue. I say make you no reason that issue, ọ wẹ ẹmwata, de nọ ẹmwata. Egbe ni ọmọ na ọ gha help ẹre. Vbene egbe ni wa mu sẹsẹ, emwi ẹri ọka. Na miẹn odọ ni. Tama owẹ wẹ nọ ni. A wẹ so mi ewu ta ẹ, ọ ma gia soso do ẹ, so do ẹ. Owẹ khin, ọ ya vbe ya sẹ. Ìwọ ni sẹ, ọ ni sẹ ẹ. Ọ ma vbene ọ ta ni wẹ ne u na mwẹ zẹ egbe, ọ te vbe ke vbe fi ikpẹdẹ a, I gha vbe tobọ mwẹ vbe nọ ẹn, wo mwẹ. Iwe a vbe a nọ. Wẹ ghẹ ni nọ ka mwẹ vbe nọ. Nọ na tẹ mwẹ nọ jẹ ne I ya rhie obọ nẹ, ikpẹdẹ a sẹ, ọ ma na gu ẹguan, ya tobọ mwẹ tie ẹre na ma. Ya gu ẹguan. Ọ wẹ ye mwẹ ma nọ. This shows the sign of love I have for you. Yes. Love you, man. Ọre gẹdẹgbẹ. Ọtẹn ni ne ọ mwẹ mwẹ dẹrọ sẹ iran yan ẹban ni. Ah, kama. Iran ghe tease mẹ. Imẹ gha lele ne otọ ra ne imẹ de ye uwẹ. Ikun ne wa mu mẹ. They wash me from head to toe. They dey near my team. Ije, ah, ọtẹn ni sha balẹ egbe. Ekherhe wẹ miẹn ni, erriọ miẹn, ọ sẹ emwi na tama wẹ, ena ya rre. Ehẹn wẹ na ya sunu. Ọ ya vbe hama wẹ, ghẹ vbe nene ya kie. Ba wẹ, wẹ ne rre wẹ. Bẹ vbe a gbe wa ye gbe. Rhunmwuda mẹ. E love ni mẹ vbe nu wẹ, ọmwa ọkpa ẹ tie. Come on. Ni ẹ wa do, ni ẹ wa do ẹkọ ẹka. Abi. Mẹ rre ne mẹ rrie. Opportunity. Emwi ne ọ vbe da mwẹ vbe ọkpa wẹ vbe ọmwa na vbe egbe, ọmwa na wẹ vbe ọnrẹn, ọ do aro vbe emwi gha. Emwi ne ọ ghi da mwẹ vbe orhiọn, ekpa wẹ vbe ọmwa na o, ọmwa na wẹ vbe ọnrẹn. Like I said before, wẹ ghẹ mwẹ ebe, ẹmwẹ ebe ọghe ẹvbo ebo na, wẹ mwẹ ebe vbe ẹvbo ebo, ọ ye ọmwa ne ọ ma la ẹvbo ebo, you understand? So, and I want you to understand where I love you so much and I'm fighting everything possible to make sure where ebe ọ sọ mwẹ obọ, you understand? Ebe a sọ mwẹ obọ na, then I can easily come down to Nigeria to see you. Yes, my dear. Isẹ, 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 isẹ. Isẹ. Isẹ o, I ya gbe ebo miẹn ọkọ o. I ya mu ni my wife to be o. Isẹ, my dear, Wese, thank you so much, and I missed you too. I love you, and I just so want to make you understand where. May I call you later, ma? I will call you so that we can talk later in the night, and you know. You can't wait to see me. Hey, me, I cannot wait to hold you. Oh yeah, baby. Of course, now, of course, you know. I have the bigger miss on my side. You get the way they, where me know we may. Ya leave, I said, we shopping mall, ya ti we mall. All right, then. I love you. So, yeah. Kevin! Ẹ wa, wa, do wẹ ne u mu ye evba. Pastor. Ẹ o, mẹ mẹ kẹ ẹwu ne uwẹ la owa na. Ẹ? Mẹ mẹ kẹ ẹwu ne uwẹ la owa na. Wẹ fi owẹ ne ye vbe, owẹ ni ta na. Wẹ fi la owa na. Ẹ? Ẹ nẹ nẹ. Aro ne ọmwa ne ọ ye. Ordinary, he love again. So any Hey, eni khae, iwẹ ọna okẹkan. Ẹbo, ẹwẹ, ẹbo ni, ọ re fafa. Ẹbo ni, ọ khian gbu ọmọ. U na wẹ ẹre otọ mwẹ, ọ ma gu wẹ ban. U vbe dee, wa vbe do deliver. Wa vbe do tuẹ yọ, vbene u tuẹ yọ egbe. Ẹ? Ẹmwẹ na ke kunu na wa, kunu na wa tuẹ yọ vbene u rhie miẹn. Mẹ ka nọ wẹ, wẹ mọ wa. Don't you have a house? Iwọ wa is that? Yẹn vbe rrie owa mwẹ na. Ene girlfriend, no, you girlfriend me. Okay, me a ne me rrie owa. Eh? Eh? Na, me option to. What's the man they like? Ah, wẹ wẹ se na, wẹ kọ ma na like. Ah? U gualọ igho mwẹ bọ ne u khian do a re. Ọ i gha te vbe fo. Ọ fo nuẹn. U fi ukpo werriẹ, ẹ ko. Wẹ, a gold digger wẹ. Yes, you are a gold digger. That's who you are. Ighẹ wẹ bo, ne friend of ten say giẹ. Ọ nu wẹ ya ori. Ọ nu wẹ ya ori, u ya do a re vbe owa na. Eh, do nu wẹ ya ori, ẹ ya gba ẹnu ẹ. Ẹ gba ẹnu ẹ. Wẹ vbe wa ke wẹ na. Just turn your back and leave. Ìwọ ló lè kàn lálẹ́. Leave here. Imose! Imose, sana kume, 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 sire. I said, leave this house. Leave. Ọmọ, àmọ̀ tó dẹ̀. Leave here. Láti máa náà rè, kò sí ẹ̀, kò ti ká. Ugbẹ́lẹ̀ kẹ̀kẹ́ kẹ̀kẹ́ kan náà dọ̀ kẹ̀kẹ́ mọ́ náà kwan yìí. Sister, sister, ẹ nọ suẹn na ẹ, u mu gbọdọ ya finish ẹ o. Mu gbọdọ ya finish ẹ o. Ọgbọ́n nọrọ, ya ya fa wo. Are you too bad? Oh, yeah. Stop now. Right, right, right. Stop. Na ya kia, abeg. Okay. I know what you want. Oh God, Kelvin, mudia. Ọ mwẹ ne I tama wẹ la, ọ mwẹ nọ ni ọ wa nọ mwẹ na. Ọ mwẹ ne ọ tama wẹ? Yes. Osun. Okay, let me give you a kiss. Oh my God, Kelvin, ma ni dọnọ na now. Let me just go straight to the point. Okay. Yeah. Wow. Wow. That's a good news. A good thing. Ah, oh, why you wear frowny face video? Ah, ah, come on. Kelvin, it's not about the good news. Ẹ o, baby, a khian tama ọtẹn mwẹ, wẹ ọtẹn mwẹ ma wẹ mwẹ wẹ. Wo khian ye vbe orhiọn ẹn. Ọtẹn. Levba sẹ evba. Wẹ imẹ gba khian mwẹ ẹvbo ebo. Eh? Ọtẹn ma wẹ mwẹ. Ọtẹn na rhie wẹ wa. Mẹ gha marry wẹ nọ, but ọtẹn mwẹ option na to like me. And besides, only photo ni wẹ tie ọdọ, only we are. Excuse me, point of correction, ẹ only photo. Okpẹn ni wẹ tie only photo. He's my everything. Yọn zẹghi e, yọn zẹghi da. Ne I ya rẹn wẹ, u ma rhie 1 naira mẹ nian. Eh? Imẹ wẹ ni, of course, imẹ wẹ emwi rhọkpa. Don't worry, I will make you happy. Ah, oh, my baby. I no dey understand this guy. You understand him? Oh yeah. Daddy, I get. What about we run now? Me ma deny your mom the pregnancy now. Eh? Don't worry, I will make you happy. Alright, don't worry about the pregnancy. Keep it. Ẹ gu mẹ wo about ẹ o. Ive kue. You get? You are going to make me a father. And for now, ya wa tie no more. Don't worry, I'll marry you. La, la, Kevin, that's no problem. Please, I want to be alone. Say me. No, you can't be alone. Ya wa wo pa. Na me, na ya tie am, money say. Understand? La, we say, I can later be there. Oh yeah, me no. I'm not in the mood. The Kevin no. Okay, let me make you. Kelvin, stop now. Okay, fine, no problem. You're not in the mood. Where you are, Pavilion? Where they go? Oh. Ah, I will see boys for down. What's your name? I just urgent call. Gege wa run around. Ya say Ghana. Ah, radio. Yo, yo, yo. Ma vbe ta ya. Ọ ma no de hu. I say not na emergency. Ọ ma girlfriend wẹ musu do khian ya, u travel. Ẹni a sẹ ma ni a do a nẹ mẹ wẹ. Girlfriend, they say me girlfriend. Ebo nu mu khian ebo. Oye, oye te. Ẹhẹn. Ọkpa ne oye kama vbe yan wa o. Ọmwa. Oye yan wa, but ma no mo ko ne sha, but in case she reach here, when I see mama, I might get over a cool ni. No mu kilo yan ọmọ pa ne ko. La vbe. Esi wẹ si mẹ nọ bẹ ọ ye na, girlfriend wẹ, mẹ nọ ma vbe. Wa tie nu give her the good news wẹ ukpa uye da na o. Ọ, eko nọ, a ma nọ kpa nọ. Mẹ wẹ kẹ gie gbun rre, ọlọghọ. Mama, no understand. I no dey with you. You mean you find it? E black ni uwe mu khian yo. I say, no, we are for you. Ẹhẹn. Jesus. Mama. I mean, get me out there, wẹ serious boyfriend ni ya, ẹ wẹ wa ki o. Iye wẹ a ke wa wa gbọ. I be serious guy, yo. I be, you know, I be serious. I like you said, I be serious guy. Now those guys are not serious, o. Abeg, in case the girl come, tell am say. Ọmọ no dey too well, ọmọ serious, abi? Mama, lao. Don't worry my yansh o. Mama, okay now, I'll call you sha. Iran wa fo. So you be Jesus. Eke mi na yo wa ko. I, ọmọ wa ya get am na we. We are getting you. Ọmọ ya we, a serious, oh my God. Oh, I guess na have a see. When they get you up, so say, he came wa ya gbe bo. Emwi ne ọ rhirhi da mwẹ vbe ọkpa wẹ vbe ọmwa na vbe egbe, ọmwa na wẹ vbe ọnrẹn, ọ do ẹvbo ẹre gha. Emwi ne ọ ghi da mwẹ vbe orhiọn. Kevin travel ọkpa dẹ, ọkpa tọmọ mi a travel, Kevin vbe Ghana. Ọ wa da kpa na, wẹ ma miẹn vbe odẹ. Ẹ o, I ma miẹn vbe odẹ. Ah ah, vbọ khin, vbọ sunu? Ọmọ wọ sa, u da ka osa wa nọ. Ọkpa na miẹn, avbe girls na miẹn na, iran mu yi ọkpa, iran wa miẹn ko, ya wa mu, si avbe iran fo vbọ. Enọ khian koko uwa ne ọ mu wẹ ye owa wa rẹn. Sister! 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 Ah! What's your name? Kevin gbe mwẹ zama khuo, sister. Kevin ya, Kevin ya mwẹ gbe ball, Kevin ya mwẹ gbe ball. Sister, orhiọn ni mwẹ, Kevin lẹsẹ mwẹ o. What? Sister, Kevin nọ ba mwẹ, nọ ba mwẹ, sister. Ubẹgha kpun wẹ. Ọna ye mẹ gha ta. Eh? Ọna ọkpa o, iran ma ta. Wọ́n iye mẹ, iye, iye. Sister. Ah. Mama. Orhiọn ni mwẹ. Orhiọn ni mwẹ. Orhiọn ni mwẹ. Ubẹghe, ubẹghe akpọn wẹ. Ubẹghe emwi ne I gha ta nọ wẹ bẹ. E Kevin na ghe gold digger nọ. He is a very stupid human being. Ubẹghe ọlẹ. Ọlẹ.